Hallelujah, rikaraba kuraba lori sa ti ti to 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 ti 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 ti. Dekho asuri kam hole, asuri kam hole, Prabhu, ngehu kapung ka sakna wa healing changa ko. Hallelujah, Jesus, lori sa ti ti to to. Ha la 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 le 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 le. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, lori sa ti ti to to rikaraba kuraba lo, thank you. Bible topic ala jana, fasting and prayer. Fasting sa yang shong yang tam jo cheng Bible de topic ala jana. Ema text ala jana, text ala jana Joel 2 yaka 12. Text sa Joel 2 yaka 12. Ya jo text na jam tab ya, sabo text te ki likhise? Return to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning. Joel 2 yaka 12 na, to Joel 2:12 te Bible te koise, "Mur logote nijor mon pra ahibi. Mur logote nijor mon pra ahibi. Juntu agote biya kam kuri asile, itu eri kini mur logote nijor mon pra ahibi, aru kandi kini prarthana kuribi. Kandi kandi prarthana kuribi, aru tate tumar suku pani olabo lage prarthana korate. Eneka prarthana te nijor mon pra ekdom dil di prarthana kuri kini ahile tumar pap tu chama hobo. Titya juntu agote biya asile itu pra ghuri ahibi." Eneka Bible te koa ase Joel te. Itu karne Joel te koa nisna ami bilak to hole te nijor mon pra ghuri ahibo, agote jitu biya kam kuri asile, itu eri kini nijor mon pra Ishwar logote ahibo lage. Titya juntu, jitu ami agote biya kam kurisile, itu Bible te koise, itu moi chama kuri dibo koa ase. Itu karne itya sob tu nijor mon pra Bible te koa nisna ahibo lage. Mark 9:29 te ki koise? He said to them, "This kind cannot come out by anything but prayer." Hitu bilak temptation itya koa nisna. Juntu temptation problem, bimar hajar, kiba problem temptation, nijor nijor problems ase, problems hole te ekta problems nohoi. Itu pra overcome tu kinika ahibo? Itu pra overcome ahibo karne hole tu nijor prarthana pra he hobo. Ine tu ami bilak, "Mur bhal hobo lage, itu mur ga tu bhal hobo lage, moi tu repent hobo," eneka koa karne nohobo. Kintu june prarthana, pray, fasting kuribo, titya he itu manu tu repentance hobo, aru itu manu pap chama hobo. Itu manu pap tu chama hoi kini, jintu prarthana kurise itu Prabhu pra itu hunibo. Jonah 5:35 te ki koise? Then the people of Nineveh believed in, and they called a fast and put a sackcloth from the greatest to the least of them. Yama yachu Jonah ya ka Nineveh ta ka chu la jana yu ja jam ta ko na wana yachu. Hibla nijor mon pra biswas kurise koise. Jonah koa tu yate to apna bilak Ishwar logote ahibo lage, prarthana kuribo lage, nohole tu itu city tu barbad hoi jabo, ena koise. Itu koate sobe biswas kurise koise. Hibla tu pap ase, kintu biswas kurise. Biswas kora karne itu Nineveh pra manu bilak bi itar bilak pap tu chama hoise koise. Itu karne ami bilak pap tu itu nisna. Juntu ami biya asile, itu pra bahar te ahibo karne ami bilak bhal nijor mon pra prarthana kurile tu aru fasting kurile amar pap tu chama hoi jabo. Itu karne Acts 6:4 te ki koise? "We will devote ourselves to prayer and to ministry of the word." Itu karne Acts te koise, Acts 6:4 te koise, itu karne ami nijor mon tu, nijor ga tu prarthana te loi jabo lage, nije ke prarthana te loi jabo lage, Ishu vachan te thakibo karne koshish kuribo lage, titya amar pap tu chama hoi jabo, aru ami tu new hobo. Agote ami bilak tu biya asile, itya ami bilak tu new hoi jabo, notun manu hoi jabo. Itu karne nijor mon di kini prarthana kuribo karne koshish kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the name of Jesus. Rita ta temptation. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Gete pa na ring no yu. De kyo yin simi ko. Bete bana hu phal. Khuchai khunchai. Yama sayu sayu. Jamni mayo kwansa ala jana. De kyo yin kani yin kru. Yin kam priti hili jengawang ko. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nge cha le jana ana kau nge cha bai ka le cha nge te ko tu cha uli tuk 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 nge te ko ma ko ko ye ya nge te ko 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 nge tu temptation ke kam ta ba ati na lak pili nge tange khe le mile tanga kang ka le mile to ko le che che ko le ma te ko ko mo nge le sta to ko le che nge cha ma ba bai ka le nge ka ta nge cha ba nge pitit ke je je ma te muni ade ko nge. Nge holi tuk tuk la nge te ko pon ko dong ko la nge. Ya men nge tuk tuk nge holi to pon ta nge ni to pon. It's a great testimony. Holi ka bang ke ma cha awa tin na ke ano ne nge ka chip ke ni ya ma ke ni ke ni te ko ko. Praise the Lord, praise the Lord, praise the name of Jesus. Rito to temptation, phangki ya ma Lucifer, phangki ja te uncleanness ka spaksa. Ye kya rang mo sak sam phangki ya ma dok dok da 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 Jesus name. In the name of mighty I cover. Rito to to Jesus name. Jesus le sa Satan la. Fasting on na ya ke chong na to nge beer nge to ai to joko. Beer Praise the Lord. Nge khama na don joko la ka nge to ni pa na cho ni na to ke shong. Nge chama ka bang chama la da na nge preaching gospel nge chu ti chun pun nge to akulung ko. Praise the Lord. Yama te ba chu ta ban nge chu nge akulung ko. Akulung Praise the Lord. Yama ai ma ke chama ban na nge la da na yama ta don jok yama ta don jok pa sa da nge.